Sakhina, Ibunga, Nanakanaiki Masamasunha, Migi awaiba gari may Taujalaga, Side Mazata Dubo. Jojo, Gari Mapunanga money. Howjikan ang ang singsay, ang agpali. Awaiba gari amamam Taujala danane, Mapot Kasadana. Laysabi mamangda, Kaliza Tauribani ha, Nogidu na draw. Machin hirap inkatlaga. Indomja, Adukangadi, Garido, freedom Pitorodana. Nakagi, Nasanasu, Atopanateba. Itaugadum he oileshidana. Kai Kaige, Kaino, Laysara draw, Adugam na liiduba. Talli, Natraga, Kakado, Indomjanaga Parapraha. Oido Oram Domarine. Nasa Kutiduga Harurade, Kaide, Aikoide, Toilet Ching Naba Pauba, Nangdo Nati de Heba. Chalo Sida, Nasak to Ying Day. Sauba Henmandana, Makutu Tangatuna, Namgadaba Monda. Hengang, Haiduna Makutuna Lama E. Hentoiba, Mamitungak sang Hengankai, Sauba Namaya Kirk Hekchi. Nangumanengoda, Taptapiaba Minute, Kangbra. Napiorade, Liriqui the Dum. Wakan Yaw the Wongdo, Dong. Atashunataba, Nakagina Rem Kakta, Aduk Ushitaba, Wangang Bahuna. No lady ne Taushina, Haro in the Wari Saraga, Aduga, Doctor Eduga. Jalwada, Dawara, Matung Manau, Hek Hirambada, Ainakato King. Tere Haiduna, Makutu Ingine into E. Ha, Kari to in it of the Sarin. Som Dina Aribaduna Charinina, Mihul Sutra Kanjida. Kai the gay, Tina woman be ever hek, Tain Halidausi. Taibanganba, Ikai Noxiana Duna, Mamma Dunun cut Papabangam Jetri. Lepli Bumapam Aduda, Jap Leptuna, Yingi Bumapam Duda, Adum Ying Dunale. Nupa Oizerasu, Aduk Ikai Banang Basinasu, Oiraba Mali. Mapido, Laymai Duda, Tap Tap Hektai. Mamai Dudinun Kalakidri, Amuk Pau Bahe. Sining Bahai Budu Hek Yorabani. Kana Kumbo Oide, Katnaram Basuyay. Adubo, Kari Amata Hek Komjaba Paubana. Kainui Bunga. The Pisadana, Tasaladana, Nondaragalip Liduba, Moigarido, Tamuyari, Dawia Domande. I guess that's a crazy. Aduga, I Horentin Biragiba. Taibanganba, Hoi Haiduna, the Minagarido, Tung the Tonkalakuna Lak Minari. Hentoi Bagari Tauna. Ita, Horen, Nanghana Jangdonico, Natra Diba, Nasidi, Aiginu Michurabani. Kaidegi, Tinawado, Nasagi Dubu, no indom Jadu, Kakaga Punaram Domal Heba. Masaptuga, Ngang Toreiduga, Lai Maidigo. Taibangan Bana. By Nung Tigin 80, Nang Nong Pado. Nishidi, Yamna Ikai. I'm a Baltopangam de. Lai of Haishina, Panama Kakibana, Nasina, Ima Pau Haro Tambagam Jibisa. Sikangdana, Nasi Pauba, Maruk Ama Pauba, Ayum the Budabani. Adubita, Warunuko. Kangde, Kari Haido Noise. Yari, came to a calderon. Aile Shidi. Sidegide, Ainusunga Mamating, Pangida Idawidama. Asumna, Lepalaten Tarokpana, Yohaning the Yore. Get the Taba security duna, Hectong Hankibaga, Makul Tabaga, Mama Hana Hecta by Tore. Gibis not a pink tapping. Hey, it's a tomba. Namukai Cherugi Hawanida. Nang bunga saitegi ngai ba ko believe dine hoi ma palem nungsibi kuilaw lawgino amta gari se am khamgi aikhoi gi mapa saba khulahan do kai chakra taibangan ba punga ek ngai mamitu yumsa khusa adagi leiriba hingiba punsi mahing manga hek chap manai gari maktada achauba macha makhan chuna hek lei sumang dusu tiles ngaktani langtrik ek langi Magi Makong to Tangduna, Hek Makada Kumtanindi. Yumda Makta Yengubada, Yankatpada, Naklina Bagi Pibamda, Kaya the Kitnariba, Punchi Mahinglo, Maga Yengnavada. Asuki Mate, Lambaja Nabada Kitanate, Asuki Mate Heketnari. Kanduna Yenglubada, Tayona Bagachap Ekmane Haidune, Yum Atekpa, Mama Lairibi. Masimayam Shina, Amuka Hena. Kari nunggila obano haujikta khanjar e mangdubu thugairege matagum kebis nana ibungo namana bisina kanano madi
Amuktasu udriye imade. Nongmadasu purakte namanaba ngasi phawbada. Henthoibana. College imanabane. Moida chalubagine kuire ise. Yenjaga khuwa mane. Moida charakpadoima. Khangbra madi chak thongbaga khohe mane. Heima maram yamu ina ichade kai min kauba. Ima ei tei bangan ba kawi. Henthoiba mayambagi kamapagi thongnaudo cheptha yengbani. Phana kuina hangaktabaduda leite khangladuna. Ima tabro ngasidi aikhoi khun ahal mapa sabado leibo udena kai chakhige. Noi babunga meeting ama chatminaikibane kaidawrege. Ba lohe salla itaw changasi lawai mungda. Henthoiba aigi laibakse karino khangde. Thambal chamaga nipal sale. Ima lao pepa ngang lerno kari no kharam ta chage. Haima ho bab ko ide sumang sida lep lerene. Asumna ngang duna imungda jangkhre mamaga pulapna. Somdana kamdauri hospital do pumlang ne he. Langi se psycho ward ke specialist doctor ama la e haibagi pumlang hek lang nei. Khara mana pakhang ni khanbana nurse oibi doctor nupi le sabi kaya masu irang kapnari poilang hek langi harau mathot ekanai. Adubu harau bakarino nungai bakarino khan kidraba bema khak oiram gani. Magi rumgi window duda mangduna mahausa gum leidiba. Aying badu thugairege matagum nungtigi mabu senabiba kaida soigidage nabu phattaba yaroi haibagi mawongda kupsen senajaba nurse room ki thongdu tapna hangdoktuna piktak toba khonjel da kaurai. Nurse tuna bema tabro khonjel du tabada adum khangi kanano haibadu. Family badu tapna haugatuna thongnau du thingjili aduga magi betu da phamtharai. Nasado kaino nongmatasu harau leigudana nangbu leisabi phare aduga dum suktharaga leiritubu pakhangnaga amuk lakna biraro yarara haiduna phagi matek ama tawshili. Bema kadugi mana toini yinjabam phamsi thongdani karigi su yengningloy. Makhongduna chatningi mayamgasu koiba langba imanabi kayaga langba kanana pamoidaba matamno. Inkhalakpa haibasidabu nungaiba matamni. Adubu mangondade nongdambana na hetpikhre. Layoldo amuk hana chonga aroi. Tamthina thadatkre amuk hana chonga aroi. Atapa khonjelda. Sister, ai sunoi dawna aige kasigi mapanda chatpa phangkhiga trane. Phanadi koire. Sister ga aiga loinare iba matamse. Aibu kanana su nongmadasu inthi nungaina harau inakta laaga wari sanaraga yumda jasi hairapo waisa ngaina sanglaba chahi 3 muksure ngai jarakliba. Namituna aigi aroiba yumda leiba namitu oikrage ko. Tarakliba pirangdo amuk mi ukini matagum phat taithokjei. Nurse tuna adumna khanganune nangsu aisu chap mane. Aisu nanga chap manana mapan thoktrusidi. Kana disigi warise adui saruk disi pak. Adui saruk ne doctor pakhang ama noi laying naba lakani haiduna mayamna langnarise. Nangbu tadroba nangbu khitasu haraubu yawramu yadro. Se somunthoro nasamse thautai biramge hayengdi iruzado oiramne. Aisu nangi siloiraga raunamu phatchalamdradi yara. Bema pulliba masamda thadoi. Chahi kaya changna thambana maram oiraga masamda suloire sangbada. Amuk toiba jum hektai. Nurse tuna bema nagi samse khara kaksiro khu yaudore. Aidi nungdang daga samthato ga leramadi khangnibu nangi sidi. Bemana mahong iman mandana phagi ga sutaura ine. Hore nungdang da chachana sirane iba. Haiduna no fit tawi. Atai da khangalasu aingonda di tobirakanu ko BP haire heart patient ni. Silare yaksang kuiti nangi kari layo haino. Bema yaksang palakpaduda ningsing lai. Matam ama mama mapagi manakta kena nauthi saduna leiringai matamdu.
March 2000 Manju chak thongna thongna Icha thoibe handak yausangsidhi kari leibiyo haino icha giba Rajena hayo hayo icha na pamba kai leire dawni ko mama ga igana be mana adubura mayamne khangbra aina pamise noinadi khangdi khangdana haima icha thoibina haidana mama ga baba gana kamaina khangdoino ba hairo osi icha na pamme hairubado leibiduni sana pot layura dress layura gari layuge adubura gari sana na bas leibiyo aduga sana potsu dress su khuji su samphabi su adai khumuk su loina leibiyo Rajen nokladuna haima adu khak leyo hairi subu ichana pame haisibu pecha gari su leiroi dro haisibo aya adu buro abir su leibiyo aidi uhat leiramine Manju ga Rajen gadu machagi matauduna yingduna nokchari be masu manglana mad nokchei manglan dubu thugai bo oina nurse duna bema tabro haiduna masaduno mai Bemana Tai Nate nangbu Kari leibiyo haibano haisu Khumakti tawrisi Ai thokpa dum leiraki ko Laudaba yaroi ko Aidi pammi pamdi hairakpaga yaroi ko Sister Yanida Aigidi Kakanasu dum leibirisidi Awatpa leite Leirakanda hairaki Haima Kakana leibibani Aina leibibani dana Masidi Se Phajana pothauro Aisu raunom ta chalukhi hairam laga thokri adu mangai be masu karibo haijaruni pendaba mayamna phungatlaga lelaklaba punchini ngasi phawbada tamjaning bani pendaba lising adu butabi naba leitabana ka hena wangang nabagi sakti suloi kibani phochin kri chinbal masu karimata hairoi ai karimata khangre haibagi matagum Lithoktana adum loisin khargadra magi wari dusu kanana khangba nongdam magi nongdam khol ngai ba haibaduni asumna numituma su haukri mathangi numitni hanagum chat manana college lai gunda saba ani dusu henthoi bana ibo nang ngai bada ko aise ngasi I ka bada loiri taibangan bana karigi kari banangde aido ngasidi Auto da lakbada da lambi da khara jankhibana thengdokrini yada tawrini he auto da ba hais adude aiso hayang dai auto da la asira khangde aidi mukda jatri auto da de pokpada gibu chalam giru heba kande horen di han gibada thinbiramgi aduga aiso hayang dai auto da la age mahau tangge de punsigi mathelamani khalaga hoida nang sunong phadokte lairaba gari Lupa tara khogi thawai hapaga puriba gari sida tongba kaidena mi lairaba kaya ma hinjari bani aikhogi lupa tara sina aidum thawra sira khangde khali bani lairik sina oidoma de khali bani chengnaga chengtang bane waraba janida taibangan ba hai kai haidok uraga haujikte ikaire e koi kak tawdana kaukak tawdana ikoi koidana hai kibani adubu Henthoi bagi mafamdani mana ikairi badu kaigi ikairoi kayadadi khetnakri anemba awangba lamba phangloidaba thajagumbani haibada haimanba thokloi haigai haidokluraga tuminna leikhibaduda henthoi bana kaidoriba nana nupidona amuk manglade nate itaw nangbu auto thobadi phajana haibrane taibangan bangakna koi haitanige Ibo 11-12 sa adare nanay na huran thawdana imagi mateng pangaise migi da thawbani na paisa yamna phangdida adum upai leitabagi thawbadune phare dudi auto do ayama leibirege aduga marakta ibani chalese aduga horen hankhibadane aikhoi den hak changuse aikhoi mamana nangonda kai kaino khara pini haibani Taibangan ba wa haige haiduna ya ka thokpa horakpada ngarangi nupi ahumda urakpaduda chap ep lepkhre kaidore namitna la thokduna tawrisina sabtraduna haiduna masu yengtho ubani us asigi
ꯄꯛꯇꯕꯤ ꯑꯍꯨꯝꯁꯤꯔꯥ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯀꯣꯂꯦꯖꯁꯤꯗ ꯍꯪꯀꯠ ꯍꯟꯗ ꯆꯠꯇꯅ ꯏꯔꯥꯡ ꯇꯧ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯕꯅ ꯃꯤꯠꯁꯦ ꯅꯥꯕꯗ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤꯁꯤꯕꯨ ꯄꯥꯝꯃꯤꯔꯣ ꯀꯔꯝꯕꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤꯁꯦ ꯍꯪꯕꯤꯔꯨ ꯆꯣꯔꯨꯅꯦꯍꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯄꯥꯝꯕꯒ ꯂꯥꯏꯔꯤ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁꯤꯗ ꯂꯦꯞꯄꯩꯁꯦ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ ꯆꯪꯉꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯋꯥꯊꯤꯗꯣ ꯉꯥꯡ ꯂꯩꯔꯅꯨ 이보 이까이비가 떠우더나 낭아무거 나삭두가 짱도 짱거러시러 미체 나더리 몰리 몰리